pinakahuling kaganapan. Saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace in the Ikablaw ko ti maysa nagasat amalem kada kayo aming kakabsat nga gagayem nga dumdumeg iti daytoy nga programa mensahe ti panakaisalakan daytoy nga programa kakabsat sumangbay manen kada kayo iti daytoy nga oras iti alas 2 aging gana iti alas 2:30 iti tunggal Domingo iti malem kakabsat nga gayem ditoy DCTP Radio Tiradpas. Agyaman tayo iti apo kakabsat nga gayem iti panawon kun gundaway nga nagtitipon tayo manen iti daytoy nga programa iti tangatang tapno iti kasta mabalin tayo nga pabulgen dagiti pamati tayo nga agserbi iti apo. Madaydayaw iti Dios kakabsat. Iti daytoy nga malem itultuloy ko nga kayat ko nga kablawan dagiti ayten tayo nga sponsor nga mabaling nga dumdumeg da iti live iti daytoy nga malem isuda nga da iti abroad iti Europe kakabsat da Mr. and Mrs. John Gaygayed ni Sister Jingjing Felix ni Sister Petruna Banwa Sister Marilo Cumbas Sister Veronica Danggalan Sister Mary Joy Cumulob and Sister Hilda Rinante ken ni Sister Jonalyn Digay. Iti Dios nagtultuloy ang parabor ken mangbindisyon kada kayo dita abroad. Madidayaw ti Apo. Kaya't kumot na kablawan iti co-host iti daytoy nga programa. Minsay ti panakaisalakan ni Pastora Danelyn Baludbod kastamo teten nga asawa ni Brother Ermelo Baludbod. Pacheck nga dumdumngeg da iti daytoy nga malem. Kastamo ta kayat ko kablawan iti daytoy nga malem iti ama kanina iti dita barangay Kalumbuyan nga dumdumeg iti daytoy nga malem da ama Emiliano Cortado Senior ken ni Mother Los Cortado madidayo ti Apo ta dadakan kanay na dumdumeg kada tayo kastamot kada Sister Brenda Gabo yang kanay na dumdumeg iti daytoy nga gundaway ken ni ama Narciso Kalamaan dita darapida patsi kadumdumeg iti daytoy nga malem. Madamdama dagasing kanto manen tapno panta manggimong dita Darapida Seaside dita Glorious Church Assembly of God. Ket ko iti agyaman met iti daytoy nga malem iti panangawis da kanyak iti Kalman dita the First Uniting Christian Church Incorporated dita Barangay Dili Santa Cruz de la Cruz Santa Cruz kunakuma. Iti panangawis ta kanyang iti may ka-16 church anniversary celebration da iti Kalman. Babaen iti itenda nga pastor ni Pastor Ferdinand Laurentino nga isu tinangawis da tao tapno iti kasta mabalin tayong ibingay iti sasaw ni Apo Dios iti Kalman. Madidayaw ti Apo kakabsat. Ket kumata kablawan dagiti kakabsat nga dumdumeg dita Salvador First da Brother Arnold Pascua, Sister Melinda Gambua, da Sister Julieta Batin, da Sister Mila Gambua, ken da dumapay ang kakabsat ng gagayem. Kastamot ita sa Darapida Seaside, nga iso iti pagigimungan ti damdama, patsi kadumdumngeg da Brother Alex Almasan, da Madam Luna Almasan, da Sister Babit Galulo, Sister Bani Chan, ken da dumapay nga kakabsat ita. Madamdama kikita tayo palubos iti Apo. Iti daytoy nga malem kakabsat sakbay ko nga ibingay dagiti sasaw ni Apo Dios ket ko iti mangipay iti maysa nga kanta kas panangaran natin kani Apo Dios and then mapantayo iti panagkararag madamdama. You are forever in my life. You see me through the
season. Cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You never let me go through it all. You are forever in my life. You see me through the season. Cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You never let me go through it all. Bendito ko na parabor nga Diyos, ita nga malamagyaman kami, ta dati kung daw ay may iti kastoya po, mabalinda ka nga daydayawan nga oray lang, iti tanga-tanga po, madaydayo may tantanok kalaunay, Apo Diyos, iti dayti nga malam, kaputan na imbag ka nga Diyos, hanggang nga nagbalbaliw, kadag iti panagbiag mi, sikapay lang ti Diyos ang managayat, ka naasi kada kami, to Diyos, iti dayti nga malam, sakbay mi, nga denggan dagiti sasaw, hingga kadi to agtultuloy nga mangsukimat kadagiti puso ken panunot mi pakawanen na kami kadagiti anyaman na nagbasulan mi nga nagkurangan mi diti sangwan na mapo ket dalusan na kami tinapatagadaran ni Apo mi nga Jesucristo ita nga malumapo ikan na kami kadi tinenlangitan na kinasirip tapno ti kastaw Dios kabalan mi nga matarusan dagiti sasaom ngayon kami denggan ita nga malumo Dios ikam ti bilag na dagiti nga saom may mula ka din nga nalaing dagiti nga bukol ti saom kadagiti kaunggan ti puso mi. Binisyo na mapo dagiti kakapsat nga dungag iti dayti nga malam. Sakidem ken aywan amida. Itinagan ni Apo Jesus. Amen.
Praise God, agyaman tayo ti Apo, ti gundaway tayo ti dayti nga malam, tapno agadal, dumngeg, kadagiti sasaw ni Apo Diyos. Iti Biblia kanayon ng ibaga, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out from the mouth of God. Sud gapuna nga dumngeg tayo kadagiti sasaw ni Apo Diyos, isuda iti mangpabilig kadagiti ni espirituan na kinataw tayo. No kasano nga mangan iti napisikalan nga bagi tayo, iti 3 times a day, kakabsat, kastamo ti panangan na, dayjay na espirituan na kasasad tayo. Ti kararwa tayo kasapulan na dagiti sasaw ni Apo Diyos, amang pabilig tapno maawatan na naliing may papan, iti kinasyasino ni Apo Diyos. Madadayaw ti Apo, kakabsat. Luktan tayo, dagiti lapayag tayo, dagiti ni espirituan na lapayag tayo, tapno makangeg tayo, iti timog iti Apo. Dagiti at dalapayag na pagdengeg dumngeg kuma kuna niya po tayo ng Jesucristo. Iti dayo iti nga malam kakabsat kahit kung akuradan tayo diti libro iti Santiago uno James chapter 1 verse 12. If you have your Bible, please open with me. Ket kuna na ditoy nagasat ti tao ngagtalinaed anatibker bayat ti pannakasuot na. Ngamin no agbaligi awaten nanto ti balangat ti biag nga inkari ti Dios kadagiti agayat kingkuana. Blessed is the man that endureth temptation, for when he is tried, he shall receive the crown of life, which the Lord hath promised to them that love Him. Titima tayo kakabsat, paulo di minsay, kakabsat, titay tinga malam, kastoy ti panagkunana. Why does God allow suffering? Why God allows suffering? Apay ngay palubos ti Diyos, nga agsagaba, uray dagiti nanak ni Apo Diyos. Dahil di balikas nga temptation iti James chapter 1 verse 12 kakabsat. Nagapo iti Grego nga balikas, pi Erasmus, akaya lang asawan trial and temptation. So nga duati kaya nang asawan da ito nga temptation dito James chapter 1 verse 12. Umuna da di trials. Panubok nga mangpatibker kadagiti pamati tayo ken sulisog nga mabaling nga mangiturong iti panagbasol ken sulisog nga mangpadasmet ijay pamatim ken ni Apo Dios. Dati James chapter 1 verse 12 ket isu tinauneg kay papanan ti balikas nga suffering. Ti biblikal kay asawen ti suffering ket manipud ti Grego a balikas patos. Kaya nang asawan, panaglasat ti sakit, rigat, panakaidadanas, dahita ti suffering. Ngum sa dino tinagapuan, iti panagsagaba. Uno na ti suffering kakabsat. Apay nga mapadasan, ti sangalubungan, iti panagsagaba nga uray, dagiti namati sa andang nga may laksid, kadagiti amin, akita, ti panagsagaba, may sakasaludsod dayta. Well, gapu ti basol kakabsat. Ti paggapuan ti panagsagaba ket masarakan iti Genesis chapter 3. Iti nagbasol da dan ni iba. Gapu ti panagbasol da imay uno simrek ti lubong ti papatay. Manipud idi imay meten dagiti saksakit. Panagrigat ken panakadadal iti lubong. Ti Biblia sarita na Roma chapter 5 verse 12. Babaan ti may nga tao imay ti basol diti lubong, ket babaan ti basol imay met ti papatay. Iti kasta nagsaknap ti papatay tintiro a lubong. Agsipud ta nagbasol amin at tao. Ti basol ket may nga sumpa wenno curse. Lunod. Ti bunga daytoy nga curse wenno lunod ket saksakit, panagsagaba, ipapatay. Ti Biblia kunana Roma chapter 6 verse 23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Laglagipon tayo nga amin tayo kat nagbasol kat nagkurang iti sangwanan ti Dios. All have sinned and come short of the glory of God. Amin tayo agturturong iti condemnation, panakaukom, agturturong ti impyerno. Amin ti agturturong ti papatay, but thanks be to God,
gaputi parabor ti Dios, babaentin tayo panagpamati ni Jesus na ikat tinunod ti basol. Dahil curse of sin, na ikatmet, dahil panakaukom, babaan ti panagpamati kan panangawat kan Kristo, nga apo ka dagiti panagbiag tayo. John chapter 3 verse 18 kunana, sana maukom ti siya sino man mamati ti anak, ngem naukuman ti di mamati, agsipud ta saan na namati ti bugbugtong anak ti Dios. Isu nga masapul nga mamati tayo ti jay bugbugtong anak ti Dios. Ti siya sino man mamati kingkuana, sana mapukaw, no di kat maddani ti biyag ngagnanayon. No saan mo pa'y pinati, itanti panawon kan tiyempo, tapno mamati ka kingkuana. Tapno may laksid tayo, jilunod nga gururay kada tayo. May kadto nga rason, no apay ngagsagaba ti tao. Resulta daytoy iti fallen world na makunkuna. Uno general nga ipikto iti basol, akas kumati sakit, bagyo, aksidente. Dagiti ket saan mga personal nga basol nga ipikto dagitoy, iti lubong nga napirde gapo iti basol. But why God allow suffering? Nga uray dagiti namati ken ni Apo Dios, agsagabada. Number 1, suffering reveal our need for God. Suffering reveals our need for God. Ti panagsagabay pakita na nga kasapulan tayo ni Apo Dios. Apay ti panagsagaba sursuruan na kang pakumbaba. Ti panagsagaba suruan na ka nga umawag ka ni Apo Dios. Inton tiyempo nga mariribukan tapusom, panunot mo. Inton tiyempo nga tapusom masaksaktan. And the Lord said, Psalms 34 verse 18, the Lord is close to the broken-hearted. No daduma sa latay lang malagip ti Apo, no masakit tayo, Apo Diyos amin nasasaun tayo kakabsat. No nasalunat tayo, adok kwarta tayo, nadoduma, malipatan tayo ni Apo Diyos. Enjoy dito, enjoy doon. Adok kwarta tayo, malipatan tayo ni Apo Diyos. Malipatan tayong payon, tagyaman. Ngam sapay la kumanga saan mo, nga urayan nga dadakas ang mapasamak kanyang. Salamon tula malagip ni Apo Diyos. Ngam in a good time, in a bad time, kasapulan tayo kumanga kanayon ni Apo Diyos. At da kwartam, uno awan ti kwartam, umawag kalatakan ni Apo Diyos, umasidag kalatakan ni Apo Diyos. Tawan sa bali nga pagsubliam, may santong aldaw, no saan ani Apo Diyos. Umawag ka kingkwana, itatanapig sa kapay. Kumamang ka kingkwana, itatanasa papay malidayaw ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos, kaputadda, latay sunamang tartarabay kada tayo. Uray no adda, tayo kakabsat, iti makunkunang at tinga, iti pan nakasuot, adantulat ta ni Apo si Jai, ngamang palpalagip kada tayo. Malidayaw ti Apo. May kadwa, suffering produce spiritual growth. Suffering produce spiritual growth. Ti panagsagaba ket agbunga iti na spiritual na panagdakkel. Iti James chapter 1 verse 2 and 3 kuna nakakabsat, ibilang nyo arag-o no aglakam kay iti amin nakita ti pakarigatan. Agsipud tamuyo ano agbalaygi iti pamatiyo, amang saranget iti kastarigat, patauden na ti anos yung agibtor. Iti may isang ipay kong ilustrasyon dito, inimani Pacquiao, amuti amin isuna kakapsat, buong alubong, intirong alubong ang amuday suna. Nubuyagan tayo, di training camp na, nagado dagiti paglasata na sakbay ti laban. Umuna, masapul nga, habulon na tayo timbang na nga pagsapatan di division da kakapsat, no welterweight kuma, sapul nga laan da 147 pounds. No, adda iti timbang mo ti 150 pounds, 160 pounds. Adda 30 nga pounds nga libra nga may cut i-reduce tabagi. Masapul nga jogging ka, diet ka, tapno maalam da jay into no official weigh-in, maalam na da jay sakto nga timbang na nga 147 pounds. Han nga sumursurok, tano sumurok,
mabalingag multa. Sa tantupay, pagjagingan, tinakat adayo. And then, di training camp da, nubuyaan, tapik-tapikin da, di rusok na. Palti-palti da, di rusok na. Baut-bautan da, di rusok na. Tapno, numabadi shot, isuna, iti kalaban, han nga ma-knockdown. Kasi kakapsat ti paglasatan na. Isu, iti maysa nga ng patibker, iti na pisikalan nga figure na tapno kasta, nga tibker di laban. Nakita yung kakapsat. Nabalegi kadwan nga laban na. At, kasyemot kakapsat, iti paglasatan tayo. Tapno dumakkel tayo, iti na espirituan na kasasad. Masapol nga glasat tayo, iti panagsagaba no daduma. Tapno iti kasta, makita di pudpudno akinang, kulay iti panagserbi tayo kaniya po Diyos. At ay pagkungkuna na, no pain, no growth, no testing, no maturity. Nuhan nga mapadas ti pamati tayo, hante nga dumakal. Sud ga po na nga dumamassalingsing tayo, masaktan tayo, ngumdagigay gayam ti tiyempo, nga ilalasat na tayo ti apo, tatno dumakal tayo, mapatibker tayo, mapatanor tayo, hindi pamati tayo, kaniya po Diyos. Number 3, kakapsat, why God allows suffering? Suffering prepare us for a greater purpose. Di panagsagaba, isagana na, itibiyag tayo para ti dakkel nga panggap ti Diyos. At dakkel nga panggap ti Diyos, kadagiti panagbiag tayo. Naglalasat katagdama, panagsagaba, well, mabalingay sagsagana na katiapo, trin-triningan na katiapo, para ti dakkel nga purpose iti biyag mo, iti masakbayan. Iti may isang ilustrasyon ito, iti biyag ni Joseph, nganak ni Jacob, iti Old Testament, di malan, ti betrayal, nga mismo dagiti kakapsat na narikna na ti panakaydadanes, pinagmaymay saan da isuna, nga panggapon pa yun na patayon, gapu tamainggit dala unay kingkwana. Intapwak da iti may sang abot, sa danto inlako, kadagiti negosyante, tapno agbalin nga dipen, ije Egypt. Nubasahan tayo Genesis kapsa, chapter 40. Ngam tilikudan ti panagsagaba na, panagsaper na kakapsat, inlaksid, ginura, dagiti kakapsat na kakapsat, daytoy nga Joseph. Ngam nagpakumbaba, kin nagtulnog latay sunay di pakayatan ni Apo Diyos. Isu nga ti resulta na, gaputi, kinapakumbaba na, panagtulnog na di pakayatan ti Apo, nagbalin ni Suna, nga prime minister. Uno may kadwa nga kangatuan na posisyon, iji Egypt. Kat gapo, kini Joseph, nubasaan tayo, iji Genesis kakapsat. Binindisyonan ti Apo, ti pagilyan nga Egypt, gapo kingkwana. Rimangay iti ekonomiya iti Egypt gapu ti biyag ni Joseph. Gapu ti biyag na nga nalintag nga makayayot sangwanan ti Apo. Kakabsat mabaling nga madama aglasat ka. Iti panagsagaba gapu ti panubok. Kabsat iti panagsagaba mitag ket mabalinto nga naimbaga testimonyo iti masakbayan iti may santong aldaw. Ket mabaling nga ramatan na kati Apo akas ken Joseph. Number 4 kan maudi, suffering has an eternal purpose. Ti panagsagaba ket adda agnanayon a panggep na. Matidayaw iti Apo. Iti may kadto nga Corinto chapter 4 verse 17 kunana, ket daytoy nalagan ken a pagbiit a sagsagabaan mi, ited na kada kami ti dakkel ken agnanayon a dayag nga awan pakaipadaan na. Kakabsat normal nga glasat tayo. Iti amin nakita ti panagsagaba. Ngem ni Apostol Pablo kunana nalagan laeng ken apagbiit ti panagsagaba tayo. Ngayon tayo marikrik na ken mapadpadasan iti daytoy nga lubong. Madadayaw ti Apo kakabsat. Ni kumpara tayo dayjay kunan itoy nga dakkel ken agnanayon na dayag. Basit laeng dayjay mapasamak. Kadagitoy nga mapadpadasan tayo iti agdama ayatan nakakapsat. Panunuton tayo da agnanayon nga isagsagana ti Dios para kada tayo. Isu nga temporaryo laeng kakapsat. Iti agdama nga mapadpadasan tayo. At agnanayon nagungguna para kadagiti amin na makaanos iti panagsagaba.
Kakabsat, sana kanayon nga matarusan tayo. Nuapay nga dagiti panagsagaba, panagrigat, panakaitatanes, kadagiti panagbiag tayo. Ante matarusan o duma. Nga mabalin tayo, itagtalag, kaniapoy sa kunan tayo, God is in control. God has a purpose. God never leave. Kung niya po ay sus, in this world, you will have trouble. But take heart, I have overcome the world. Madaydayaw ti Apo. Hangkay nga madanagan. Kung niya po ay sus, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. Inabak kong tilubong, madaydayaw ti Apo. Temporaryo laeng, di mapadpadasan tayo tagdama. Pansamantala laeng, kakabsat. Hanapan samantagal, yung marikrik na tayo, ang padpadasan tayo tagdama. May santong aldaw, kakabsat. Aglipas to amin dagito. Nung mapadasam ti panubok, uno pa nagrigat, san mula nga kung kuna, why me Lord? Apay nga siya, Apo, di makapadpadas iti kastoy. Ngam saludsudon met, saludsudon tayo met kani Apo. Lord, what are you teaching me? Anya ti kaya mo nga isuro kanya, kanya ti kaya mo nga ibaga kanya, apay nga mapadpadasak da ito eh. Well, iti kapadasan no duma, di tangag timag ti Apo. No duma, kasi nagrigat ang matarusan ng dita, nakailasat ti Apo, akas may nga ginto, naglasat ti Apo, nga bang lumaslasat ti Apo, makitkita di pudno nga kinang iti ginto. Ni Hope iti Old Testament kakabsat, limasat ti panagsagaba. Kat nakaro ti panagsagaba nakakabsat. 500 abaka, tinakaw dagiti taga-Sabeyo. 500 nga asno, inala dagiti taga-Sabeyo. Iti Old Testament. 7,000 nga karnero, napuuran kakabsat. 3,000 na kamilyo, tinagaw dagiti taga-Chaldeyo. Kat pinatay daw uray pa'y dagiti taga-Tarakenda kakabsat. Kat dagiti naggagwapo nga 7 anak ng lalaki, natayda. Dagiti 3 babalasang anak na, natayda. Kat dadya asawa na kakabsat, isupay ti may sa mga idadanas kingkwana. Ng mga upay kingkwana ako nana, aday wamon. Talikudamon de ta Diyos mo, tatin nalikudan na kamutan ti Diyos mo. Ng manimuyo kakabsat, ti kunan ni Job. Job chapter 1 verse 21. Lamu-lamu ak anayanak, ket matayak tumet alamu-lamu. Ti Apo tinangted ket ita, isumet lang tinangala. Madaydayaw kuma itinagan na. Hanna binabasol ni Job ni Apo Dios. Ngem nagpakumbaba kakabsat, pinigis na ti kagainaket kunana, madaydayaw ka Apo. Dahil ti minsay ti Apo itang amalamay iten nakakabsat. Sabay kuma, tati Diyos nagtultuloy ng mang sagid, mang bendisyon kadagiti pamatiyo. Anyaman dagiti paglalasatan tayo nga panagsagap at agdama. Agragsak tayo. Gaputa ti Diyos, hanatay baybayan. No lumasat tayo ti panagsagaba, iti kastoy nga suffering kakapsat. Ada Diyos, akan kanayon nga manggibkibin kada tayo. Madaydayaw ti Diyos kakapsat. Agkararag tayo. Naindaklan ka na parabor nga Diyos kaya't mitagyaman ita nga malam, iti panawon kun gundaway nga panakangagmi dagiti sasaom. Apo, awan ang kami maramidan, nawan ka nga tumulong kada kami. Tultuloy mo Apo, ngay palagip dagiti nga saom, kadagiti kaun ganti puso, may tapnon tiyempo nga kasapulan mi Apo, mabalin mi nga pagpandagan, mabalin mi, o Diyos nga aplikar, dagiti saom Apo, nga numumay, iti panagsagaba kada kami, mamati kami, o Diyos, ngay lasat na kami lang, iti kasto nga panagsagaba, tapno mapatibker, ti pamati mi, tapno mapadas, ti pamati mi. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Abo binisyonam dagiti kakapsat adung nga kita nga malampatibkerem ti pamati ta. Agasam ida physically ni spiritually. Yaman kami Apo binisyonam met, uray dagiti ayatem nga sponsor. Nadumdum nga kita nga malam, binisyonam ida. Binisyonam uray pa ito yung programa. Iti DCTP, Radio Tirad Pass, binisyonam dagiti mga master control Apo, binisyonam ida. Agyaman kami launay. Thank you, Jesus.
In Jesus' name. Amen. Daytoy ti anak ken kabsat yu ti Apo kakabsat nga kayem Pastor Benilda Kayanan pumakadan kada kayo. God bless you all. God bless you all. Bright and blessed, He'll prepare for us a place